Halo sobat, apa kabar semuanya? Di kesempatan kali ini semoga sobat angkungan senantiasa diberi kesehatan serta kelancaran dalam menjalankan aktivitas puasanya di bulan Ramadan ini bagi yang menjalankan ibadah puasa. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Saat ini saya berada tepatnya di kota Solo, dan kita akan coba untuk jalan-jalan atau ngabuburit melihat bagaimana situasi pasar burung Depok di kota Solo ini di bulan Ramadan. Aktivitasnya kayak apa? Apa seperti hari-hari biasa? Saat ini cuaca di kota Solo hujan kawan, jadi mulai tadi siang sampai sore hari ini hujan. Semoga kita nanti di tempatnya sana leluasa untuk jalan-jalan di dalam pasar. Baik, ikuti terus perjalanan kita kali ini. Kita akan coba ngabuburit ke pasar burung Depok. Jalannya macet kawan karena hujan, apalagi kalau sudah sore gini banyak orang keluar untuk ngabuburit atau memburu tajil persiapan berbuka puasa. Biasanya pasar burung Depok di kota Solo ini tutupnya jam 17.00 atau jam 5 sore kawan. Namun demikian karena situasi hujan, nanti kita coba apakah tutup seperti biasa atau akan tutup lebih awal. Biasanya kalau bulan Ramadan ramai di situ karena sambil orang menunggu datangnya berbuka puasa, biasanya teman-teman banyak yang jalan-jalan ngabuburit di sana. Sobat, kita sudah nyampe pasar Depok di kota Solo. Cuman aduh, suasananya hujan kawan. Tapi nggak apa-apa, kita coba untuk mereview ke dalam bagaimana suasana serta aktivitas orang-orang di dalam pasar burung Depok ini. Ikuti terus perjalanannya.
Kawan, demikian tadi yang bisa kami sampaikan. Kayaknya cuacanya tidak mendukung. Kita sudah muter-muter tadi di dalam Pasar Burung Depok di kota Solo ini karena cuaca hujan. Jadi kita nggak nyaman. Sebenarnya masih ramai situasi pasar, aktivitas orang-orang di pasar masih banyak. Dan tadi saya lihat di sana juga ada gantangan, kayaknya mau lomba burung kicau. Tapi karena situasi hujan mungkin masih direhat dulu. Kita akan kembali pulang lagi. Semoga apa yang kami sampaikan ini bisa bermanfaat buat kalian sobat anggungan dimanapun saja kalian berada, sebagai referensi apabila kalian ke kota Solo, kalian bisa jalan-jalan di Pasar Burung Depok yang ada di kota Solo ini. Terima kasih perhatiannya. Kita jumpa lagi pada video-video yang akan datang. Saya Budi Susila Jaya mohon diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.